Kardom, aphrangsi North East Today News kelang arat do-an aphan seme kardom pipajir peklo, kardom. Pini birta thanbang nelimen Sami Mirdan Phangchopi, tangte non birta angton pen arjupon ik tha. Karbi Aron Barim anim ingdeng hini apharman Karbi Kurusar Chingrum Ameipi kepaman pon along ke-ongdung Aron Barim kirim arat atum muluk kachetong pon. Lasonsi Karbi Kurusar Chingrum Ameipi along Lijang Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong pen chenglok angtan kedo Karbi atum sitame suri suri muluk chetongdun pen Karbi Kurusar Chingrum Ameipi along ardi chipi pon. Diphu Taralangso Pipur Hall along Jangmi pon niphai 17 lapen 18 arni pen panini apharman Karbi Kurusar Chingrum Ameipi ingdeng hini kepaman pon along Jangmi pon niphai 18 arni kejutsi arni ahut suri suri amuluk atum chetongdun. Laso along alohi aman pen Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma sitame chetongdunsi mesen pen Karbi Kurusar Chingrum Ameipi pachun pon. Aphi labangso ameipi pejutdet pen CM Doctor Himanta Biswa Sarma pherangke atum pen kepangno pon ahut kaningje pon ke Karbi Anglong along non kevangji Matijong achiklo malom pen ke Sainik School ahem kekim kerang ponji aphan pangcheng ponpo pusi ningje pon. দুদিনৰ বাবে আহিছিলোঁ। কাৰ্বি আংলঙৰ কেইবাটাও উন্নয়নমূলক কাৰ্যসূচী, বিশেষকৈ ডিফু চহৰত নিৰ্মাণ কৰা 108 কোটি টকাৰ পথ বা ৰাস্তা ঘাটৰ শুভ উদ্বোধন কৰাৰ সৌভাগ্য হ'ল। অংগনবাদী কৰ্মী সহায়িকাসকলৰ সৈতেও কথা পতাৰ সৌভাগ্য হ'ল। আৰু কাৰ্বি আংলঙত অহা কেইটামান দিনত আৰম্ভ কৰিবলগীয়া সৈনিক school, veterinary college, agriculture college আৰু ডিচেম্বৰত আমি উদ্বোধন কৰিব বিচৰা কেঞ্চাৰ হস্পিটেলৰ বিষয়েও পুংখানুপুংখভাৱে আলোচনা হ'ল। ইয়াৰ উপৰিও কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ বিষয়াসকল আৰু মুখ্য সচিবকে ধৰি অসম চৰকাৰৰ বিষয়াসকলৰ উপস্থিতিত কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ বিভিন্ন সমস্যা আৰু বিভিন্ন বিষয়, এইসমূহ সম্পৰ্কেও আমি প্ৰায় 4 ঘণ্টা সময় আজি কথা বতৰা পাতোঁ। ইয়াৰ উপৰিও কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰায়বোৰ সংগঠনে যোৱা দুটা দিনত মই থকা অৱস্থাত মোক সাক্ষাৎ কৰে। তেওঁলোকে বিভিন্ন দাবী আৰু অনুৰোধ মোৰ সন্মুখত উপস্থাপন কৰিছে। বহুখিনি কাম মই ইতিমধ্যে কৰি দিয়াৰ প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ। জুন মাহত মই পুনৰ কাৰ্বি আংলঙলৈ আহিম। আজি যিখিনি বিষয়বস্তু আলোচনা কৰি গৈছোঁ, তেতিয়া আমি আৰু এটা পৰ্যালোচনা কৰিম যে কিমান দূৰ কামখিনি আগবাঢ়িলে বা কিমানটো আগবাঢ়িবলৈ বাকী আছে। তাৰ এই ভ্ৰমণৰ মুখ্য উদ্দেশ্য আছিল কাৰ্বি আৰণবাৰিমৰ দ্বিতীয় বাৰ্ষিক সভাত অংশগ্ৰহণ কৰা। আজি হাজাৰ হাজাৰ লাখতকৈ ওপৰত লোকৰ উপস্থিতিত কাৰ্বি আৰণবাৰিমৰ দ্বিতীয় বৈঠক অনুষ্ঠিত হ'ল। প্ৰথমখন বৈঠকতো যোৱা বছৰ মই আহিছিলোঁ, এইবাৰো অহাৰ মোৰ সৌভাগ্য হ'ল। সুন্দৰ সাংস্কৃতিক প্ৰদৰ্শন হ'ল। মই সকলোকে মোৰ ধন্যবাদ আৰু কৃতজ্ঞতা জনাইছোঁ। এইখিনিতে এটা কথা সুধো ছাৰ, পঞ্চায়তত যি নিৰ্বাচন মানে হ'ব লাগে, সেই পঞ্চায়তত দেখা পোৱা গৈছে প্ৰায় 3000তকৈ অধিক বিজেপি পাৰ্টীয়ে বিনা প্ৰতিদ্বন্দ্বিতাত, তেনেকুৱা নহয়। বিজেপি জিলা পৰিষদ, বিজেপি আৰু এনডিএ মিলি আমি 37টাত বিনা প্ৰতিদ্বন্দ্বিতাই জিকিছোঁ। 35টা বিজেপি, দুটা এজিপি। আঞ্চলিক পঞ্চায়ত আমি 280টা জিকিছোঁ। গতিকে বাকী গোটেই চিটবিলাকত প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা আছে। 3000তকৈ অধিক চিটত সদস্য কংগ্ৰেছে দিব জিকিছে। পৰা নাই, ছাৰ। চাওক, কংগ্ৰেছে বহুত জেগাত সদস্যত, বেচিকেলি এইবাৰ সদস্যটো নন পলিটিকেলো আছে। গতিকে ইলেকশ্যনৰ পিছত আমি গম পাম কোন পাৰ্টি কি কথা। কিন্তু বিজেপিৰ লগত জড়িত বা বিজেপিৰ প্ৰাথমিক সদস্য প্ৰায় বহু হাজাৰে ইতিমধ্যে সদস্যৰ পদতো বিনা প্ৰতিদ্বন্দ্বিতাৰে জয়লাভ কৰিছে। Sir, you met Karbi literary organizations this morning. What was the discussion that was taking place? They have certain requests like introduction of subject in the degree level, Karbi language. Then they want that along with English, Karbi should be all the notification, etc., should be put in Karbi language in Karbi Anglong. So they have a charter of demand. So I have examined it and I said that everything will be taken care of. So what about the Sixth Schedule special TET appointment that we are talking about? TET appointment, basically, already it is going on. There is no issue. Already it is going on. Last time too, I came and I given appointment letter. Now they have started getting salary. Karbi আংলঙৰ এটা সমস্যা আছে, trading licence আৰু মাটি পট্টা লৈ পেলাই বিভিন্ন ধৰণৰ সমস্যাত ভুগি আছে। একচুৱেলি ট্ৰেডিং লাইচেন্সটোতো আমি উঠায়ে দিছোঁ অসমত। যোনে এপ্লাই কৰক, কম্পিউটাৰে দি দিয়ে। ইয়াৰো কম্পিউটাৰ। আৰু ইয়াতো ব্যৱস্থা কৰি আছে। অনলাইন আৰু কৰি আছে। পট্টাৰ কাৰণেও প্ৰায় মিছন বসুন্ধৰাৰ দৰে এটা ব্যৱস্থা এটা কাৰ্বি আংলঙত আৰম্ভ কৰিছে। প্ৰায় 1 লাখ লোকে পট্টা পাইছে আৰু আজি আমি আলোচনা কৰিছোঁ বাকী পট্টাবিলাকো যাতে দিব পৰা যায়। সংখ্যালঘু এলেকাত পঞ্চায়ত ইলেকশ্যনত কিমান আশাবাদ আছে? সংখ্যালঘু এলেকাত পঞ্চায়ত ভালকৈ জিকিম। এইবাৰ সংখ্যালঘু এৰিয়াত আমি আনকণ্টেষ্টো জিকিছোঁ। ছাৰ, আজি অসম মালাটো আজি ডকমকাৰ পৰা কচুৰীলৈ পথ নিৰ্মাণ কিমান দিনৰ ভিতৰত নিৰ্মাণ হৈ উঠিব? আমাৰতো দিনে ৰাতিয়ে কাম চলি আছে, খালি কিমান দিনৰ ভিতৰত নিৰ্মাণ হয় কণ্ট্ৰেক্টৰে জানিব আৰু মই আৰু একেবাৰে দিন বাৰ মোৰ কাৰণে জানি থোৱাটো নহয়, কিন্তু পইচাৰ সমস্যা নাই, দিনে ৰাতিয়ে কাম কৰিলে। Lapen Cancer Hospital seme kekim ponpo pusi pachini pon. Lapen kaprek kaprek asai kam do-an tame pangcheng ponpo pusi pherangke athengno lamthe pachini pon. Phuloni pen Arun Kathar report, North East Today News. Khatkhati Sorkari Gaonbura alam ke aphuthak Nagaland border kedo atum pen lamthe chepaklangdun. Lasonsi Jangmi puni phai 17 arni lakha 21 Borjan constituency keparlo Khatkhati Pawan Bongrung aphan Sorkari Gaonbura kepekpon rong ajok Khatkhati Puka Field Tila Basti arong arat atum ning kangsamsi chepaklangpon along puthot Nagaland border kedo arong arat atum pen social media along chepaklangdun. Lasonsi nelitum ahin pen ke akehai Pawan Bongrung aphansi Sorkari Gaonbura arpu pekpon nangpo lapen alangliphansi fully sarporlo lapen chidondun sarlo pusi lamthe chepaklangdun. Bokajan pen Hemphu Ingti report, North East Today News. নমস্কাৰ, কাৰ্ডম। আজি আমি উপস্থিত তিলাবস্তি শান্তি গাঁৱৰ গোটেই ৰাইজ ইয়াত উপস্থিত হৈছোঁ। আমাৰ যে সিদ্ধান্ত অট'নমাছ কাউন্সিলে লোৱা হৈছে, অট'নমাছ কাউন্সিলে যিটো সিদ্ধান্ত লৈছে আমাৰ SGBৰ কাৰণে, চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াৰ কাৰণে যে অৰ্ডাৰ পাছ কৰিছে আমাৰ পৱন বংৰুং ডাঙৰীয়াৰ কাৰণে, আমি এইটোত সমৰ্থন কৰিছোঁ। গোটেই আমাৰ তিলাবস্তি শান্তি গাঁৱৰ সমাজৰ যিমান ৰাইজৰ মানুহ আছে, গোটেই আমি মিলি পেলাই এইটো সমৰ্থন কৰিলোঁ। আৰু আমি ধন্যবাদ জনাইছোঁ আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলত যে তেখেতে এটা এনেকুৱা টাইপৰ এটা ষ্টেপ লৈছে যে এখন ট্ৰাইবেল মানুহ আমাৰ এৰিয়াত এজ এ চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া ৰাখিছে, আমি এইটো সমৰ্থন কৰিছোঁ। আৰু আমি গোটেই ৰাইজে মিলি পেলাই আমি পৱন বংৰুং ডাঙৰীয়াক আমি ৱেলকাম জনাইছোঁ। আজিৰ পৰা আমি তেখেতক আমি আমাৰ চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া বুলি আমি তেখেতক মান দিওঁ। আৰু আমি আশা ৰাখোঁ যে পৱন বংৰুং ডাঙৰীয়াই আমাৰ কাৰণে, আমাৰ গোটেই ৰাইজৰ সকলো কমিউনিটি যিমান লোকে আছে সকলোৰ কাৰণে কাম কৰিব, ভাল এটা ষ্টেপ ল'ব। এইকাৰণে আমি গোটেই ৰাইজে মিলি পেলাই আমি পৱন বংৰুঙৰ কাৰণে ৱেলকাম দিছোঁ যে আমাৰ আজিৰ পৰা আমি এজ এ চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া আমি পৱন বংৰুঙক ছাপোৰ্ট কৰোঁ। Thank you, ধন্যবাদ। আমি সকলোৱে ৰাইজ পৱন বংৰুং ডাঙৰীয়া আমি এজ এ তেখেতক আমি গাঁওবুঢ়া মানুহ, আমি সকলোৱে চব ৰাজি আছোঁ ইয়াত। তুলিৰাম ৰংহাং জিন্দাবাদ। ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং জিন্দাবাদ। পৱন বংৰুং ডাঙৰীয়া জিন্দাবাদ। Thank you. Karbi Lo Charli Asong Diphu District atum pen patirpi ponsi chirok tok amei kepaman pon. Jangmi puni phai 17 arni Karbi Lo Charli Asong Diphu District Committee atum pen patirpi ponsi Langkaijan Inghan Adong Committee Hall along longle phelang kachiraikomji aphan lapen ingdeng kep asatlang ke-undun atum aphan karcho jaimek kepaman pon. Langkaijan ahavar kema arat alongri keparlo angkang pinak bonta laso ahavar arat hako pen phisar phusar akai ahut pensi rong rup chikim ponlo. Bonta pini arni anta kachingthur avarsai longdunde pinlang. Lasi Langkaijan ahavar Karbi arat atum kachingthur asai mo pen chenglok longle phelang kachiraikom thekji aphan laso amei along kachetongdun aluhi atum pen jumisen jumisen alam jaipon. News report, North East Today News. Karbi Student Association atum pen pini awareness program jasemet pet ke ladak kala forest laso rights aphuthak lo, laso aphuthak si awareness program kebi lasi dak nang si nangchetongdun longlo. Lapen ke ladak arong asor abang, la adung arai arong asor abang kamatha kesung abang ke lalo, non la Marat Longri pu pangdakdet amatsi lahai kadokave arong abang ke Marat Longri angkang si vangjui ateng lo, lasi latum ladak, alanglitum ladak kedo kethak kosonji ma, chotiki chonghoi kosonji ma. Lasi nelitum chethanlo lake non ladak kedo atum abangphu atum rong do, ko-an le rong do-an sitame, lake tumi pini le kevang ra dak ahem nangchikim ra kedo phrong kali. Lasi alanglitum ke ha phisar phusar arni pensi dak kedo. Lasi lake ancestral land lo, alanglitum ancestral land lo. Lasi alanglitum sita dak ke to aron do mene, aron do tahai lapen aron do sita alanglitum ta dak kedo nangji, kedo longji, choklem chodam longji aron do. Lasi la nelitum sitame chechak tekanglo. Land, Forest Conservation Act do, lapen ke Scheduled Tribes and Other Traditional Forest Dwellers Recognition of Forest Rights pu laso Act do. Halahai Act kadokave langsi, haladak pen kopipi si ilitum kelongji ma, keklem unji ma, halahui kadokave alam langsi, kethek kere atum pen chini, Forest Department asor pen chingkisi, Council asor pen chingkisi, lahai arong arup dak kedo kethir tang pinak, lasi laso arong kedo thip longji, kacho keklem longji aphansi nelitum sitame cherapdunpo pulo, lapen ke ahok alam abang ke lasonlo, la alanglitum ladak rong ko-an le do sitame, do-an arong sitame alanglitum tumi pini vangle dak ke nangkedo phrong kali. Ha mo pen achethanlo, hala Vaisong arni pensi ladak kedo. Lasi alanglitum sitame dak ke ancestral land lo, phisar phusar arni alongle lo, amethang alongle lo. Lasi laso alongle along kedo thipji abang aphansi alanglitum aphan sitame choningri tekanglo, ihi dam hoihoi, ihi dam hoi lason ma klem nangnelo pusi pulo. Lasi ladak aron ateng pen kopipi ma keklem nangji, kedam nangji an abang ke nelitum sitame, nelitum sita cherapdunpo pusi chechak tekanglo. Tangte pini abirta ke la-ansi kangton pa-iklo, dome thakme, kardom.